Creemos en la superioridad ética, económica y cultural de la socialdemocracia, que creemos también en su reformulación y que queremos hacer un discurso que vaya más allá de que esperan los convencidos, del que espera el corazón de los votantes más fervorosos. Quiero felicitaros hoy, porque estoy seguro que trabajáis pensando que son asuntos complejos y que las soluciones que propongáis. van a ser también complejas, que no hay soluciones fáciles para asuntos difíciles y que no vamos a hacer de esas grandes promesas que se consiguen sin ningún sacrificio, porque eso es lo que hace que nuestras propuestas sean ciertas, serias, que sean verdad. Y que sean verdad, eso es lo que nos tiene que dar credibilidad económica. Y la credibilidad económica de hoy es la que mañana nos dará credibilidad gubernamental.